Wangalizi watukufu wahe shabakati la internet ya ye kampanyi hisa ibalwa wa hundra mirongozi mindji ya parahaniha harumwa omwendeleo wahe kampanyi. Lakini wakati unu mwanama Fahad Ali Mwandjie, ikao halawa harumwa omdji wa Mbashile mwana cadre wahe ledjera lahe Bambao, message muhimu ikao hayitarajia hau ipvesheya makhsusu ndo ledjera lahe, ndo mabani hahe, ndo wanashe wahe, ndo wananyashe wahe, na wazee ikao ngwao hwandzio harumwa omdji wa Mbashile, no mdji wa Ikoni, ne mdji wa Ukazi, ne Bambao kamili. Yapvo iyo hali kadhalika ngendeleyao wadjau ye Ngazidja ne masiwa. Iyo ndo message, barua risala ikayao leo mwananyasi Fahad ngwandzo itekeleze uhusu enamna e kampanyi yaendelea, wapviri hawa yaka ndjema, na ndrongoo mbi ikao zidjiri, iyo lazima haina mndru yatsudje, leo haparwa harumwa eshabakati la internet ya, ili hudja yadje yaripvenulie mwindji wa maelezo. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى. Kwezi watukufu walemengu, wazalendo wahe ntsi ya Ngazidja, shisiwa sha Ngazidja, wananya, mashababi makhsus wahe ntsi ya Bambao, wandru watukufu mdjoka uridungana na nyi mridungao harumwa esiti ya shabakati internet ya, ngaridjo mtusanie ze ntusa za kiislamu, فقولا كريما في محل كريم، فتحية الإسلام السلام، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mwanama Fahad, e kampanyi ibalwa, ni wakahandza wafanye zahao wafanya. Ndrongoo hindri ndo wazitanabahi harumwa omwendeleo wahe kampanyi? Ngamdjuo ke kampanyi ibalwa, monsieur le consultant, sha madama mi shababi, ndzima harumwa mashababi wahe Bambao, ika wadjibu ridje rilaani ndrongoo zaripvirilia harumwa emifumo ralaaniyo hudja, riombe Mwenyezi Mungu mtukufu ne centre ijaba rilo nayo, eza ndrongoo izo wadjau zitsiripvirilie tsena, maudu makhsus zenye tsaguzi zirewao, zitsiripvirilie wakati tsena mndru adje makhsus harumwa lebavu la Bambao. O dingoni rala hudja, harumwa emifumo ralaaniyo hudja, midji mindji, malideri wakaundjia wefanya eze kampanyi zahao, haina mndru nge huru ya vote uwo yeye yandzao, voti ikayao ngaridjuao uka na mwana mtiti kavoti, atafsiri kabura kadjabalighi ye ankili, voti ikayao mdjufu moyo kabuliwa ya voti, akapvo ngaridjuao uka nge mwade. Sha ikaramba voti yapvo nge bakiyo harumwa mndru mndru wazi abalighi ye ankili, nge bakiyo harumwa mndru boko ye ankili nge pvimao. Yapvo, mi mwana mdzima mngoni mwana wahe Bambao. Na rihundru bahati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haumbu zindru zindji, sha ye utukuza isho yandzao, hantsi isho yandzao. Apve hantsi umfukare, sha hatukuza usiku wa djumwa. Apve ha mezi 12, sha hatukuza omwezi wa Ramadhani. Nde hali iyo uyo, apve ha masiku mendji, sha hatukuza emasihu ya Lailatul Qadr. Apve ha mitrumwa Mungu mindji, sha hatukuza Mtrume Muhammad. Nde hali iyo uyo, sontsi rizalwa Komori, sha hatukuza she isiwa sha Ngazidja. Sha pvo yatukuza she isiwa sha Ngazidja, hadjaanlia si wandru wahe Bambao, si ndo rilo kapitali. Yapvo, ndrongoo hama ndizo, nge mbio mwanadamu yazalwa Bambao, yapvime kado shihwi, nge yafanye ze ndrongoo yandzo yazifanye. Ukaya, mndru mndru hazi Mngazidja kaurongoa, hamba e Bambao ye kelele fumbama, wala yo kelele utsimpalia. E Bambao yo ntutu, sha ithamani yahayo Mwinyi Bahari. E Bambao yo ntsashi, sha yo djadziwa la djahara, yo djatsaha ya ilali. Apvo yao makalima ya matukufu, yambwa ni wandru watukufu, rangu ndo wakati iyo hata leo, rahundra bahati, si razalwa Bambao, lazimu ridjifahari harumwa ndrongoo hama ndizo. Apvo nge ngamlaani zitrendwa zafanyiha harumwa nusu ya emidji yahatru. Harumwa emifumo ralaaniyo hudja, harumwa baadhwi ya malideri, wakaundjia midjini, ili wambe ze fikira zahao, lakum dinukum waliya dini, pvo mndru atsohandza, mndru atsende awaishilia. Sha watsirewabwe, watsirombesiwa, watsilapviziwa, ba izo tsi swifa zilinganao ne lebavu lahatru makhsus. Idhan, wananyasi wahe CRC, wahe mouvance, wala harumwa e Bambao ya hari, wandjiao mdjini Daweni, waha fidjo. Hata wa Daweni wao wadjimana. Zitrendwa hama ndizo, zo tsi zitrendwa zilinganao ne lebavu lahatru. Wawaroha wakandza wandjie Dzahani, wabarewa. Kabla ya apvo, première dame hado handza yandjie Dzahani, waka namna pvokweha wake djaka nyangu. wasi serehini, waka fidjo, mana wafanya ole bundjilio, watoto ndo wahime wakaurema ngoma, opvahanu le bundjilio lifanyihao, ili wa déranger. Juzi waka Ikoni, sha wakati le bundjilio lahisa, wandru wakaupvira wendzao, wazalwa Mbadjini, wazalwa Hambu, wazalwa Ibambao ya hari. Sha pvwaka mbeza mpwaha mwazi Mbashile. Sha mashababi ya Mbashile warenge mbe wa hantsi pvo pare dju, wandjeze mbe pvo pare dju ili wa déranger magari yalawa Ikoni ho redjeyi ho emidji mitukufu yahao. Donc, zitrendwa zi hama ndizo, baishe pvwabuha mashababi wa Mbashile, Mngu nawadjaze kheri. Washindi wawana e mbwana iyo hata embe iroha, apvo mabehewa mendji, mabehewa mendji, wadjodjuwa wendo waziye mbe o terrain, wadjodjuwa wendo plage, wadjodjuwa wendo pasheni, wo iko dju. Sha wakusudi wahentsi ye mbe pvo pare dju, ili wa déranger magari. Donc, na mdjeni ka dérangewa. Donc, apvo zitrendwa zi hama ndizo, ngarilaaniyo, ya uka izo tsi zitrendwa zalingana nele bavu lahatru, rirumize wananyasi mashababi makhsus, ya uka edjizo zitsidjiri tsena, bapvo ngarimenyao ele dzina lahe ele bavu, halani ya uka ngaridjuwa uka si ndo rilo kapitali. Yapvo Mnyezi Mngu haritukuza riko kapitali, sha pvo harinika na ndrongoo zindji. Yapvo ritsanganya rangi zindji. Yapvo wandru wazalwa midjini ze ngwadjo renshi sinao, wandru wao nge bidi rwanike msomo mwema wa ubaliyo hwenda zao harumwa emidji yahao. Donc, apvo nge, holiho ndizo ika wadjibu ndje pvanu, ndje nilaani zitrendwa zidziro. Hama ndizo, mfano mdji wo mtukufu, mdji wa Mvuni, mdji riudjuwao ze nkulio zahao, mdji wa dini, mdji wa malezi, mdji wa mila, mdji wa nkulio ndjema, mdji mfano harumwa emidji mifano yahe ntsi inu, mdji wendza électorat, mdji wa matwalabatil ilmi. Sha juzi pvwaha mashababi wa Mvuni, waziya ya uka wandru watsende Mvuni. Halani ya uka rikana ezi pvanu, ya mze Sule Abdul Baki. Yaka utrendeya ezi yo Bambao ne Ngazidja, mdru Mvuni uparwa inusa. Apvo Ngazidja piya rika uredjeyi Mvuni. Mwaha 2013 hudja mwaha 2021, ezi ya Azali, e Bambao sha itswa rakanisho yapvo mdru Mvuni uparwa Said Ali Said Shaihani. Idhani yapvo, eka wa Mvuni, waziya wandru watsindjiye Mvuni. Leo watso mdru Mvuni, nge kama udu pvatsu ngapvo mdru Mvuni, ridja riwaziya harumwa emidji yahatru. Idhani yapvo ngarilaaniyo, zitrendwa zi hama ndizo, wandru watsirimenye sharafa shahe le bavu, rirumize hakuu harumwa makaimu yaho mdji wa Mvuni makhsus, warongoze wana hao wenyi ufanye zinkabwa zila, ba zila tsi swifa zalingana no mdji wa Mvuni. Hamasikitifu mnungu waono uka ngwaona ushashi wa maha, sha idjo kiri ka pvwarwao mdjali kwatsuona. Kwatsudjuwa isharafa shaho mdji wazaliwa. E Ngazidja kamili ne masiwa ngaredjo Mvuni hau tsaha ilimu. Yapvo nge zitrendwa hama ndizo, ridja pvanu ridje rizilaani. Ukaya djana Said Ali Shaihani hakaya, maudu ngapvodjo udja mrwadji. Nasi ngariamini uka wo mdji uko usoma, pvo ena raisi udjo hudja ngudjo hutadjia. Eka leo waziya wandru watsindjiye, wazalwa midji mindrwadji, maudu pvatsu mi nazalwa Mbashile ratsuparo kana mdru, ngamdjodjuwa uhima upvangu nambi kapvana udjo udja mdru Mvuni hunu. Yapvo ngwadjimenyao, hau ngwamenyao isharafa sha ele bavu. O, Fahad, mwana Mafati, marahaba mendji. Iharara ikaya harumwa yezadjiri zontsi piya ya ukaya, mkini ke, eka ngapvwadjo kauheya fidjo, eka ngapvwadjo kauhundriha balbala, yedjo ulaya harumwa wo mdji wa Ikoni. Holiho, lile patiko lilio harumwa ye internet, ya baadhwi ya wana wa Ikoni, wadjidjusamuo, hata sababu lezitrendwa za kisiasa, zienshio hapvaha, wandru wakana harara nizo swafi. Yaani, contrairement yezadjiri. Message ndini wadjo ipveha. Hau hal, ngamina haki, harara yo kaidja kaya, hosoni mwa wo mdji wa Ikoni. Twabani harara yo ikaya, ukaya ngono emidji mititi yahatru waluha, wandru wafanya usubuti. Harumwa midji mititi, harumwa ezi. Sha pvanu apvaha kapvatsi mdru ukubali uka ngena mdji mtiti, kapvatsi mdru ukubali uka nge mtiti, kapvatsi mdru ukubali uka ye, yaani, eni mdru yamba ye mtiti, yapvo kutsuriya hodja, udje wamba hula, wamba hamba, mdji fulani wo mtiti, yaani, problème iyo ngiyo pvanu. Kutsuriya ka, harumwa uwoni wangu amini uka ntsuhamba nayi, wala mi tsi mdru nadjuwa na malezi mayi, sha ngam amini uka, Mnyezi Mngu hamba ربك يخلق ما يشاء ويختار. Mnyezi Mngu yombe namna yandzao, tukuza isho yandzao. Eka ngasi Bambao, yapvo emdzadze hatru Ikoni. Mdru nandze, mdru natsandze, izo yafanya Mngu. Eshe irumbi isho wadjau, rishiparisa uka, mana rakubali pvatsu uka wo wadzadze, ndeshe irumbi wako rifanya harumwa emidji yahatru. Pvanu ngasi harumwa suala la siasa. Harumwa emaharalano yo hudja waka mdru Mwikoni, uparwa Gulamali. Mongoni mwa wanazikombe wazari wa humdja Ikoni. mfoma mdji, mwendza wandru, msomo, hahimi ndro harumwa ze qualité. Sha haka ushindana na mndru mde, uparwa député Issa Soule, wa Ikoni washangiriye députation ya Issa Soule warantsi Bula Madi. Wo mfano mwema na irumbi shema ya uka mi nde mhuu lazima ndo funda mbapvo wana. Kabla yapvo rikana mdzadze hatru Ikoni uparwa Bibi Makasi. Haka ushindana na mndru mkazi, uparwa Al-Hadhir. Wa Ikoni washangiriya Al-Hadhir, hende député, warantsi Bibi Makasi. Yapvo, eka ramba Ikoni, ani wo mdji woko mfano, harumwa ze ndrongoo piya. Ari mana mndru mdru azi Mngazidja amba ula ba hula ikwaba. Emabedja wende wali rivumba. Emafe wende Ikoni hauwaha nyumba. Ula Ikoni magoba. Inu bavu la tarehi Bambao Ikoni halo kiemba. Niyo mongoni mwe midji yapangiha she windji haiba. Donc, yapvo kambwa Ikoni wo mdji mfano ndizo raona pvatsu juzi, zinu raona juzi. Mi tsizalwa Mbashile. Ili nende haraka. Kabla yapvo rikana nyi tsaguzi za umera. Yapvo eka Ikoni harumwa ze biro shenda zaka Ikoni djana. Zitsohima zo shenda zivote Ali Soulé Islam. Eze biro ntsanu za Mbashile hata Mwandzaza, kezidjadjo pveha Ismaila. Na wa Ikoni wahimi wavote Ismaila warantsi Ali Soulé Islam. Yapvo eka nde demokrasi Ikoni yo ihala dara. Eka nde ze nkulu yo ndjema za umfano mwema Ikoni yo ihala dara. Kapvatsi hata shaka harumwa le suala ilo. Donc yapvo, eze ndrongoo zapvira juzi, ridjiviwa, parce que rono Mwinyi Baraka si Ikoni. Haendo pvo Bishioni, harengwa no wandru walo yapvo ha amani na usalama. Riono juzi ete candidat wa Juwa, Docteur Salim, hasi Ikoni, harengwa. Riono juzi Azali hasi Ikoni. Yo nde namna radjwandza imidji yahatru, rishenkeze. Haina mdji no bulie leader wandzao, yende yambe ze fikira zahe, wandru waone. Ya uka, ngurambiyo ndro, ngurambiyo nayi, ze voti nde mfumbili. Ndugu kaundjo msutuni haeshe. Kaundjo msutuni haeshe. Sha ritsende rihimi, rimenye, rilapviza, rideya. Donc, ze ndrongoo zapvira Ikoni juzi, ngamrengwe bahati inu mimi wami. Niwafereshe, ba waonesa ndrongoo zilinganao nao, mahsusu ye directeur de campagne yatrende yahe mouvance Ikoni, zuki wangu Ibrahima Bwana. Ba ze ndrongoo zapvira Ikoni juzi, zibaki tarehi, zibaki beshelea, zibaki msomo, mfano, harumwa emidji 13 yabaki, yahe Bambao, riombao Mnyezi Mngu eke capitale yahatru ike mindro, kapvatsi shaka pvo emidji mititi yahatru ngedjo hima heli ya lade. Emirongozi yaho idja pumba halisi, halisi, halisi. Tsidhani hama pvanu mka harumwa coordination, mpanga ze ndrongoo zinu. Tsitanabahi hama ngozo ndo haku, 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 umkontsi wa shikomori. Sha ntsuhandza emirongozi yahatru ike mile, ndo mi uhunika dakika, upvehe haini message ikao ulazimu uipvehe ili rifunge kati ompango ne message, hauka inu message, inu hutuba, waka udja udje uipveshelee wa Komori, mahususu lele djera la. Ewa, message muhimu yanipveha pvanu, tsidja pvanu ndje nrumizize amani, harumwa emasiwa, sha wadjawe amani yo tsidjomba Mnyezi Mngu eka ngurupvesheyo, yaripvesheyo mahususu harumwa libavu la Bambao. Katsi récapituler zapvira juzi hudja, yo mifano mititi, sha ihadafu ndo uka tsidja nrumizize amani maudu mfumbili, ngapvodjoka nyi tsaguzi zahe raisi wa dola, tsague raisi wahe daula. Mnyezi Mngu nariwafikisheni djoka na baraka na entsi inu, Mnyezi Mngu yamnike ushindzi. Sha ngamrumizo hakuu harumwa emashababi yahe ntsi, mahususu emashababi ya Bambao, ya uka kapvatsi mba hindru yendza thamani nkuu hama amani. Amani kedjana bei. Amani yo irumiziwa mahala hatsuka wandru. Mtrume Ibrahim alayhi swalatu wassalam, wakati yahadjiri, yakausa zahe Maka, waswili Maka, kadjaparisa mba hindru yotsotsi ibwe na désert. Sha baanda edua ya mwando yairumiza harumwa omdji wa Maka, amba, "قل رب اجعل هذا البلد آمنا." Bo Mnyezi Mngu djaanli omdji unu uke mdji wa amani. "وارزق أهله من الثمرات", nge yakaudja obele mimea. Apvo hatrende amani irumiziwa mahala hwaka djangwa, apvo hatsuka hata mba mndru. Apvo ntsuambia sisi rilo harumwa wandru. Amani irumiziwa hao wandru walo mahaburini, wahafa. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harifundu, uka eka ngarizuru emahaburi yahatru, riwambia, "السلام عليكم أهل الديار." Amani na usalama, nyi wandru mwaritrendeao mazamuni hunu. "أنتم السابقون", nyinyi mwaritrendeao, "ونحن إن شاء الله لاحقون." Na sisi, inshallah, ngaridjo mwangariani. Yapvo, amani irumiziziwa hata wahafa. Amani irumiziwa wadjau pvo bangweni kiyama, bangwe la kiyama ikao ngaridjo usha itisu. Sha ile bangwe ile namna matwalabati la ilmu warambiao, hutawa mbaba, hutawa mdzadze, hutawe mwana, hutawe mdrumshe. Apvo wo usiku mdziro, na Mnyezi Mngu wadjau harumiziza, "تحيتهم يوم يلقونه سلام." amani na usalama, nyi wandru mlo harumwa le bangwe la kiyama. E amani ndiyo uyo irumiziwa ka ngarindjiao mbepvoni, ادخلوها بسلام آمنين. Apvo nge amani kayina udjo rumizwa winguni, irumizwa mazamoni, irumizwa mahala hatsuka wandru, irumizwa ubangweni kiyama, pvatsu sisi rilo harumwa ye ardhwi, ritsengeleao na uhadisi na uparana na udjushiliana, randze ke karienshi harumwa amani. Idhani yapvo, ha dzina la mwana shababi wahe Bambao, tsidja pvanu ndje nrumizize amani harumwa ye midji yahatru, nirongoze wananya mashababi mafana nami, eni udjoka uvoti, nende yavoti amani na usalama, sha karitsuzombia le bavu lahatru wadihe mzinga, karitsuzombia le bavu lahatru wake désordre, karidjadjombia Mnyezi Mngu le bavu lahatru like, yaani ritolwa na namna swifa mbi usiku wa maudu. Eni mndru nenda voti we yandzao, insha Allah, pvo maharibi ridjo udjuwa ye raisi ndo pvo mwedje, sha ritsidjihundre harumwa namna kariwane wasiwasi, ritsidjimane kimidji, ritsiwane na mndru mrwadji, ba amani kedjana thamani, ikarirumiziza baya, mndru udjuwe namna kele bali dja, ya Ummu Twalib wa Swalih, lo urenga remwi, remwema. Awe katsirumiza nkodo mbashile, na neshele uka, amina wandru waduhazi. Kwatsidjo shinda wandru mbio wadjidubiso barini. Amina wana watiti. Apvo wandru wao pia ngwao harumwa ye dhima ishe itswa shangu mi ndo shababi. Nde namna iyo uyo harumwa ye midji 17 yahatru ye Bambao. Ne ntsi kamili. Idhani ngamtsao samaha eka tsika tort harumwa ye makalima nayamba pvanu. Neka tsamba makalima yadunga ndzia, iyo nde taufiki ya Mnyezi Mngu, sha tsidja pvanu rumizize amani. Rombe Mnyezi Mngu pvawe madhwamana watrende ya eze bureau de vote usiku wa maudu, waribelile harumwa hawa ya salama na amani, ili ye amani iparihane harumwa ye libavu lahatru, ye amani iparihane harumwa she isiwa shahatru, ye amani iparihane harumwa ye ntsi. أقول ما تسمعون وجزاكم الله خيرا خير الجزاء. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marahaba wangalizi watukufu wahe shabakati la internet ya. Marahaba nyontsi pia mdjoka uridunga harumwa ye site kuu yahatru ya Habari za Komori. Message fort ikao ndo yapvehwa pvanu, ikao ridhani hama e miyo yahatru yontsi pia irindinda, holiho ndeze kalima ikao ndo zaka utekeleziwa ha amani na usalama yentsi ndo ishemeleziziwao no wana wa Komori. Fahad Ali Mwandji yalawa harumwa ledjera lahe e Bambao harumwa omdji wa Mbashile. Hatekeleza eza hahe dhwamana usiku wa leo inu. Yapvo haini mwanadamu ngeladhimu yatanabahi. Yapvime haini kalima, uka haini kalima, tsika ulirenga ukaya likana tafsiri ya alama ya uyelewa harumwa mafumbushio. Yapvo, emirongozi kedja kamili, sha ika pumba. Ngeladhimu haina mndru yatanabahi e message ikao yatekelezwa pvanu. Ala barakatillah.